kekalahan dan jaya. Dalam karyanya, Catatan Jakarta 1963. Buat mendiang, Hairil Anwar. Di sini dulu kau jalan, di lorong-lorong Jakarta, jantung tanah tercinta. Di sini dulu tanganmu memahatkan dalam baris syair bangsa muda lahir. Baru bisa berkata, merdeka, merdeka, kita punya tanah air. Berjuta suara padamu memanggil, ketika rakyat bangkit, tanah air dibebaskan, ketika merdeka diserukan, mengawal di atas bunyi bedil. Dan kini aku berada di sini, di Jakarta. Di sini juga ku dengar suara, tapi kini ialah deru berjuta rakyat yang bekerja. Aku di sini bersama mereka yang bekerja di panas matahari khatulistiwa. Bersama rakyat, aku memahat puisi hitam coklat, puisi debu, batu, dan keringat. Aku berada di sini, bekerja dan menyaksikan segala yang berjalan, yang tumbang, yang tumbuh berkembang. Aku berada di sini, bekerja dan menyaksikan di tanah tercinta, suatu bangsa sedang berjuang. Angan awan.
tanganku kembali mengudara. Pamunan akan mimpi yang mustahil. Kan ku goreskan tinta pada angkasa, bak mampu menggapai sementara berhayal. Ku aturkan selamat pagi, buana tertutup embun fajar, kemilau mentari yang berseri menghempaskan rasa gusar dalam hati. Jalanku masih panjang, jalan jauh tak bertepi, penuh kelok sejauh mata memandang, hingga raga ini tak ragu untuk berhenti. Mengapa anganku begitu mustahil? Bagai menekuk racun mematikan raga. Mampu melihat tekadku kian mengecil. Aku takut menggapai kegagalan. Mengapa sulit ini? Rentetan usaha tak berujung. Namun aku selalu berlari. Nah, aku percaya dengan masa depanku. Meski dunia menentang, begitu aku melangkah, laung semangatku kian membentang. Pada tanah luas yang merekah, aku hidup untuk esok hari. Awan akan membawaku terbang tinggi. Mampu membuat jiwaku kembali bangkit. Menggaungkan mimpi pada sanubari. Puisi Saya Hanya Ingin oleh Betari Najwa Naila. Saya bukanlah apa-apa. Saya ingin jadi lentera, tapi lentera terlalu terang bagi saya yang hanya mengenal gelap. Saya bukanlah apa-apa.
Saya hanya ingin jadi pelangi. Tapi pelangi terlalu berwarna untuk saya yang hanya tahu abu-abu. Saya ini sebenarnya apa? Seonggok asa katanya. Manifestasi dari semoga, inginnya. Bukan apa-apa jadinya. Saya hidup raganya, namun mati jiwanya. Saya hanya ingin jadi eksistensi yang tidak dipertanyakan. Saya hanya ingin jadi suara yang didengarkan. Saya ingin jadi ada yang tidak diabaikan. Saya hanya ingin jadi mimpi yang diwujudkan. Saya hanya ingin. Saya hanya punya ingin. Tidak kurang, tidak lebih.